Sếp the lông cang cỡ hư nan ma sếp ta lông pang gang hư liêu kép tẩy ta đa tí lom đăng. Sếp ta ma lông pang ma pang thơ, lọp thơ hư na lọp na đang hư măn pang thơ chân rách tô bang cang. Ba kơ nga kơ na khang bơ bong lân bang sơ lăng nặm bơ lây khang kơ nga thọ bay bơ mày khang sơ lăng tắp tui bơ keng. Ba kơ năng năng khang bơ chốc khang sơ lung ư đao a hậu khang kơ khao la ư đốc. Phép thơ quan ao ngủ khắp đồng lông lòm đang a phép ta quan ao ngủ khắp tan ma lông tăng lòm thơ. Phép thơ lông lọp thơ ma na hơn ta phép ta lông lọp đang na hơn đang sa lông thơ bồ tàu. Ta ngao thơ bồ phèn, thơ bồ phèn cũng bồ đay. khửn ngải bô khửn câu con nà mì ngăn khay pang. Tua nà mì khửn ngăn pa hao nộp pe sửa liên ba nộp pe pa liên khửn sửa phít đao luông khen sửa phít ta đeng lung trời. Sửa phít ta mưa cai cương, sửa đường mưa cai mạ. Mà nà năm mươi ra ba thiện niên na la pe rang hột mùa thu, bà nà sẽ ba pet bà nà thục sinh đây lại bà nà hạt ta hạt họ. Tua béo khó ô tô cha đục bà nà tô họ dua Việt Nam quốc lạc cho nà tỉnh Lộc Bình thị trấn Phổ Công khu nhà thờ. Tơ lua mẹ nà pê pa nhang tơ đe pê chai mình dụ hảo kia nè phúc đi kia nè nè đi hàn. Tua lươn bô mừng tẹc ta tẹc bô bình an na lục ta bô hảo hì. Lục cai sang cắp phung la na luông sang cắp toi bô pơ na toi tia nan bô pơ na thuông tí khó pơ na nè khẩu nằm yu cha la bô peng. Na se na du đừng ke na bô thít thắp la đảy ma sa đảy ấp thắp la đảy pơ na ton đọt đảy pơ pang tiên lệ du cốc ca ban tiên pang dua cốc ca sổ. Lệ chải sa pang chải hạt lệ châu a pang châu phúc lệ châu lộc pang châu sai. Pang lệ pa công na thảo ba sinh lệ pang pa na công na chỉnh ba đê đê lệ nè vơ tê ba câu pang câu thổ tặng câu cái ba sinh. Pang lệ tiếp câu kim câu ngăn ba đê a lệ nè cắt pê lộ cao sang tang cao số cắt pê số đảo ba tang đảo văng. Số nọng em ma họ tô cha nhị đang đang nhị mình tham a thưa ha khô ba nè na pêng. Con a con a sinh a long a tị cao sang tang cao số hơ la pang khai a kông bô đai a pang lông kông a bô tao con a nảy ao a pơ đa khai a tê a thai a theng a leng a pây pang cắt pê a khai lạc mường bân kho kông nơ ba. Cắt a pê a câu đào đi cắt a pê a tị tha văn lệ cắt duyên âm nuôi duyên a chân lệ. Mây a mưa phủ ba pang a phủ góc phủ có góc la na tham phủ có ba la na góc ta pê ỏm liền ta pang pê đa liền ỏm ta pê cắt nhà ngói long a đinh pang công a chỉnh a đê. Mưa này a mưa chai pê a cắt a hăn nắp khăn a nơ hăn sở hăn pê. Chai pê cắc pa na mùng lông na đăm a kim a căm na mảy pan sưng hộ kỷ pa na sưng pan ác pa na mộc pan tai pa na pẹc hộ. Chai pê pa na sung pa na khắt pa na tổn pa na sưng hộ kỷ. Na nây a la cho pháp tây a huân ni kơ na lậu kin sa kơ na lậu kỷ tai tang kơ na ngai tai lậu. Pa na nây a dơ mạc dơ đai a sắp báu mạ lông a linh a dơ đai a sắp báu a binh a lông chang. Sắp báu a tham pác phản binh mạ sắp báu a khẩu pác phản binh phản. Sắp báu a mạ đất tương ông a sắp báu a cát mạ ngân tương tổ sắp báu a mạ đuông mạ cho pháp mạ ác mạ cho thầy. Ma sa va au va tham pác phản ma lếc cha sa phản ma khang tham sa va phản binh hát ka va sa va phản binh keo. Sắp báu a ma luông ma cho pháp ma ác ma cho thầy a cát binh a ma cho pháp cho thầy sa va con binh a ma thầy cha sa va seo. Binh con a năm lục a hiểu sa va lẹo ma a kin nha on a tông lạy quan ma. Ma lua kin nha đa dua tông na la pa na lai. Sắp ma lông a hang bảy hang ba pa lông cốc nằm ba lông. Sắp ma lông a hang bảy hang ba sắp a binh lông hang năm la hang 10 hang. căm bôn bên cờ lưng căm bôn bể súng pháo sắp thong hàng súng khang sắp thong bưng. Sắp mà bối mà tu linh sắp binh bối cắp binh loan tu chạp mà cắp mà păn phung lùng cắp lùng păn toi mà cắp mà đai linh. Binh cắp binh đai meng ơi, sắp mà bối mà tu linh sắp binh bối cắp binh loan tu chạp. Sắp mà lòng hàng bảy hàng ba sắp binh lòng hàng năm là hàng mười. Sắp mà mẹ khảu phước lòng khảu binh sắp binh mẹ khảu than mà lòng tang khảu mà. Khảu phước khảu binh mà pháp lòng khảu than khảu binh quan pháp kết mục đích. Than mà khảu pia tham bạc phản binh mà khảu mưa khảu bạc phản binh quan. Khảu phước khảu binh mà pháp lòng khảu than khảu binh quan pháp kết. Khảu pia tu trong kena bờ nhọt khảu mưa tu tam kena bờ tông khảu pia tu tông. Khảu pia bọc hương ho bỏ hương sinh khảu pia mẹ lên mát kẹo lên qua phết lầu lung chum lầu đào. Măn lẻ khảu lai mà lẻ linh khảu lai binh đai ác khảu pia mẹ lên mát kẹo lên qua phết lầu lung chum lầu đào. Khảu pia các cái xe móc xe đen kẹo qua mẹ mát khảu pia phú tham thanh. Khảu pia pang tham lệ khảu pia hua mua kế tai càng hăng mô lông tai lần. Chỗ này, chỗ này, chỗ này. Đi bưng đi nè. Khảu lai mà lẻ linh khảu lai binh lẻ mạnh mà cắp mà phần lông lông cắp lông phần tôi. Mà cắp mà đai hình binh cắp binh lẻ mạnh khảu mà tô pa đai khảu lông khảu lần tô pa tô lần ta mi ngăn tay pa hồng. Tô cương mê kena ngăn pa hảo đọc pe tơ liên ba đọc pe pa liên tơ. Đọc hán này. Mình hán cho đọc đấy. Đây có trống ở ngoài kia hết rồi nhé. Có các quan tổng này đây hết rồi. Quan đấy. Không có sáy đâu, ở đây khác. Năn năn nây a la khảu la mà đai linh khảu la binh đai ác mà cắp mà păn phung lông cắp lông păn tôi. Linh a phật cờ khăn bưng la păn mà tê quạt tê bưng mà păn la bưng. tam đaư kiu vi mưa thiên khai dọn tang, ba đaư mưa thiên phong dọn đồ. Mết tây ya ca ca man thức làm dương chân làm ra bát vật ra tài thay phơ mò hết. Chúc ia song ta bưng thua bát sư mò liền kiêng kiêng liền ta. Tết tê cắt ca ngói lăng đinh tê mơ păng păng chinh la ba đê. Tết tê tô dâu chu dê chinh tê kéo ngói ngau a chinh ta lơ ma văng. Tết tê đơi tó ốc ca quẹt tê nọc tó tay. Tết tê bô qua đa ya tết ta sao a bô qua châu a lên ta ni a thay qua hồng. Qua hồng ni kê ma ngăn a qua hậu. Nộp tê tê lên ba, nộp tê qua lên a tê. Đó, đó, đó. Khóa rồi. Đó, quần áo. Cái con này không cháy nhỉ? dẻ bả. Đầy đủ, đầy đủ hết rồi. To nói lớn. Bốc này hăng lan dần lại đấy. Ăn hăn pú cái lăng. Hả? Hăn pú cái lăng. Cái lăng pú nhà thờ. Khay tua khay trong bọc bạc cánh cửa đôi bên. Khay tu lếch mỏng bong, khay tu thong bong trôi, khay tu đăng mỹ góc, khay tu nợ mỹ hương. Khay tu đường mỹ lệ. Thơ công ai kha phải thơ hỏi bà kha phải thơ hỏi bốc. Ốc ta tạm khám hương ốc cung đường lá khám lễ. 50 giáp thìn niên, pét một mùa thu, vần sập lá pét. Na thực sinh đầy lai vấn hợp tay hợp bọc giáp lục hợp tô cham. Ba đùa tô họ đa lệ lúa có cả bàn đa pang lúa cốc thổ. Na nhờ binh mạo cốc thổ tăng mương khay lương tăng bằng thế âu cú trải sao pang trải hạt lệ chầu an pang chầu phúc. Lệ chầu lộc pang chầu sai lệ pang có thao bà sinh pang lệ pang có trình bà đê. Lệ nè mưa tiếp câu pang tàu sổ lệ nấy mùa phủ ba pang phủ gốc. Lệ nè cắt pé lộ tàu ba tăng đau văng cắt pé sổ cao sang tăng cao sổ khai lọt mừng bân cao phương nửa vàng. Cắt pé câu đau đi chỉ thả văn lệ nảy trải pé các quan mừng lồng nà đắm yên tâm nà nảy. Quan thương ngô kỳ quan sông quan ác quan mộc quan tai quan pẹc khổ lai lai trải pé quan nà đắm nà đen pính phước khăn khao hăn phước trải sao pính khao trải hăn. Hăn phước có kim hăn khao to ngần nong. Ta pé các quan tôn quan sung quan khắp quan nà đắm nà đen quan lỏi quan phay quan phả quan sung quan ác quan tôn quan nhăm quan nhi quan cậy tót. Mư trại căm cùng mư tha la căm kiêm lệ phủ ba pang phủ bóc. Phủ có bóc đan tha ma phủ có ba đan bóc sông pây bóc heo vần ba hoa lương vần con bóc heo hải thân ba lương hải đắt. Pao pháp kê pao lệ khên thăng pao tang khên lọt pao minh thêm pao hổ pao thổ thêm pao khăn. Bốc béo khọ ha cha hốc đang đang hốc mẹ đảy 59 khúc bên pây ma khên khẩu họ tô cha. Ana lục béo tô văn hợp nhị đang đang nhị lục 35 khúc đồ liền pây. Số nọng em số nọng béo ca lục cái săng cáp phông lan đường săng cáp toi bố pân toi tị nạn bố pân sông tị khó. Ana chưng ao pá ra cái pây thầy khen lỉnh lá pây pang. Peo pi ŏk kon anok ŏk tem tô dang nhị sam dang sam lục sam sam nhị khúc miễn pi lục lửa họ lửa cha sam dang sam lục sam nhị khúc miễn pi mà chân khẩu họ tô cha. Đam peo khọ tô cha nhất tô dang dang nhất sổ đảy ơ đa khúc miễn pi yang. Khổ căng ai lượn ai mi tham họ hà tên tham họ bao viện hà tên cũng bao thôn. Từ này ông quan là thành vàng quan bản bao hữu đốc lục minh hơ đa pang nè chi khỏi. Soi pang nè chi đảy mọi cái na thỉnh cần xây đảy pấn tâu ban lùm thương lương lùm nặng leng lùm mạ cháo lùm lương. Từ này lục bạc mà na sông pấn co quê suối pấn co lầu sông pấn béo nhỏ pấn sao à. Lục cái mình cắp vùng là na luông chi cắp tôi. Cắp tôi đảy thành công cắp viên đảy thành chức. Ban tơ mình mà ưa bản nưa mà hạp. Pấn tu pấn lượn pấn cha thêm pấn tôi tông pi tông nọng tông sam thêm tông ngà pa na. Tôi làm cái cầu tách cầu cho hai anh em con trai nhá. Làm một cái cầu tách cầu. Anai kung pao hư bốc lục mà na mi chấp ti san na ma ti đảy. Tơ nè thỉnh pấn phay đảy pấn câu ban lùm thương lương lùm nặng. Leng lùm mạ chả lùm lưa từ này ya pay sơ mà đảy pay quay mà ngài. Tơ nè mi ana chấp ti san na ma ti đảy ya. Cốt tai cốt bình an pi tối pi thông thả pay lộ quảng bố giao pay tàng tàu tàng xe bố giòn. Tơ nè béo lùm mà na bắp đậm pấn va đậm na pấn khẩu sướng cái pấn cái ca sướng mu pấn mu mà. Sướng mà pấn mà phiêu pấn cái bố thái tàu khen tàu bố thái là. Pấn cái đảy tâm cái hả? Ê, tháo đi, lấy cái khác rồi thắp, nhiều là nó không cháy đâu, cái cây này nữa này, đi lấy cái khác về thắp. Cho em mẹ mình kê lại này. Kê cứ thứ nhưng mà ổn mình. Anai mà căn anai du kẻ hơn bác bị du lì hơn bác khúc mi cú ốc kháng đảy đảy khai. Mi sẻn tai ốc tăng cai cung đảy sự ông bà mình hử lai. Ông cai mình hử lông la hử lao. Thơ kinh bố tốc lăng sẻn sạc khất kinh bố lạc lăng sẻn sai. Bố lặp mẹ vai chai mẹ ngược tu lên mừng bẹc cha chẹc bình an thổ công mi cơ sao tí chai pay. Mi hàn tí chai hử chao hàn đô lông a nặc sưởng ta. Chao hàn đô lông a bằng sưởng cùng au ăn a thải pay quay quản ăn đây mà hử thổ công ơi bàn ăn đây a tư này. Au khen thư lông da au phả mư mà lông hâm. Na ư quỷ xăm xa na hử mà thân chiến tu lông bật khẻo tu thay eo khả tu lông hâm sóc tu mọc hâm khen tân gen hâm điều. Tơ này a la thổ công ơi. Cha vi lục a bốc mà chân ca phăn lục lan mà bự. Bác kê phăn mà khẩu tu na sa phăn. Thay lông phăn a bình khẩu tu lăng sa vi vạn a phăn pò a phăn mẹ ma phăn mẹ ma phăn phăn a lục phăn lan ma kem hàng. Pò chai tham sửa phăn ma chính a mẹ nhìn thế sửa mình ma đồng. Bài này năm nay được bao nhiêu rồi ta? Cũng già rồi. Sáu mấy? Sáu mấy, 69 rồi. 69 tuổi hả? Ừ. Kê chắc chắn là kê hơn rồi. Kê hơn bà nữa. Em bà sinh năm 57 à? Ừ. Sinh năm 58 á? 58 làm sao mà em vẫn trẻ hơn, em 57. Thế thì cũng năm chẵn 57. Tuổi giàu chứ mấy? Ừ. Thế bằng tuổi. Bằng tuổi mà. Xưa em đi bộ từ đấy vào quan bản. Đi bộ qua đà, bản thân bộ qua. Ở đấy hả bác? Qua mi ngân thấy qua hùng. Qua cường mi cái má ngân qua hảo nộp pay sửa phít đáo lương khen sửa phít đen lương thảm vàng bạc pay thế thân hình nhân pay thế mạng. Tô công đen mư mà lông trắng răng mư mà lông ao a mư tất khẩu kho ao mư do khẩu tét văn a đét kinh văn thân đầy. Thế Trương làm cái gì? Tăng tô công ơi hấp Rồi, chứ hồi xưa thì không có xe nữa, nào mà đi thế. Ê. Bây giờ cứ đi hái củi các thứ đi làm cả còn đi xe đạp. À, bây giờ xe máy rồi á? Đi xe máy biết đi rồi, nhưng mà ngã một lần là sửa. Ngã một phát là sửa. Cái này nó rõ hơn. Cái này nó rõ hơn. Cái này mình không làm rõ. Như làm cái này mình làm rõ. Cái này rõ hơn, cái này rõ hơn. Cái nhỏ này nhỏ này. Chắc đọc nè, để nè. Lễ chải sau pang chải ạt, lễ chảu an pang chảu phúc.